Mema imungi thabuk thoram pumba loisilamduna chakhunggi makum ata pumba loisilami ngasidi kharangan na hange haiduna chakhunggi ka adudagi thorakpa hawi asumna sum thorakpada mema jivan gi ka mapada chaplepi khongfam du haifet ka dugi wal duda napsinduna mana du haifet thangatuna ka duda sanariwa wari singdu karino haina tana bhonari jitisna asengwa handaki sidi double the kaphalakani haiwa thajaida Rakesh noklaga aduni ni iyamba nanao khoine torokpo thabakpo soirani haivagi wahai lairadana hankatna khanwagi thoina wakhal khalwagi mathau karisu leitabanida haidi bangtha thagatpagi wari nate nanao khoine tawjarakpa thabak ngasi fauba lemna amata thade haijariwa masadagi horaga achawo fauwa jivan noklaga khangdeda pabungsu icha singna tawba thabakta ngasi fauba ipana loina khangida ado ngasi ki potchina kayam ki chang oigadoriba jivan makhoina famliba sofa dugi hek mamangda thariwa table dugi mathakta hangdoktuna leiriwa suitcase adugi manungda yauriwa heroin powder adu yinglaga hairakpani Rakesh noklaga 50 crore muktani pabung pagyam yambana teda jivanna yamdavana tenhe ekhoidi medem sin hena nungairini haidi hayeng tanja chawa chatwa haivasu amalai aduna sini hena faravani he Rakesh noklaga hoi pabung jivan machanupa jitista onsinduna ado nahan aina nakhoida haudokpu waduna kamdoraba adugidi pavung nahana loina sem sarga thamkravani ren amada pulap leiri horen la hayeng la ama sida purak lagi toba sida puraga direct chatkadavanina jivanna ado nupi macha khara pet pet lawba yawe duna kamdorava jitis noklaga pavunga aduna hena faravani hujikti hujikan customer singna pamnarivase adu umangaktani jivansu noktuna hoine nangi wa matavasina nena hekta taise aidi hana kaisu khanaroidava oitaragadi angang manga taruk yauridu kok loisin khrona haigi tawramini hayeng waikhulamjen lakadoi sarukpudi Rakeshna adopavung warisu sanari kailamdana makhoina tawgadorivasina yam sangna chatlaga cost mangnavani thapsu thaptavada aikhoi India gi manung sidani Odisha danida jitisna adopapu wa amakhak kari wanu ne ichana haninglibo hairaune papu aikhoi sida thabuk subi nupi sigi macha nupi ama leibro leiyenadi haigum tawani adubu ngasi fauba masak udri Rakesh noklaga kaidawragene nangna hanubi ahal sigi wariga mu pusila isina jitisna Rakesh kaidawrage nangbu tumem talayo aina hangisa maram amatani Rakeshna hairo babu nacha ingonda aigi wakhalda nupi amakha thamoi sengna nusijaki adubu aidi nusiribu mahakto ngasidi aigi yaknabu onkhre jivan sofa da nga thaduna leirambadagi masadu haife thekalaklaga macha nupada onsinduna hairei kainone hairisibu karamba nupinone ichagi yaknava onkhre hairivasibu jitis mamitu khana mamanglomdi yinglaga mayadu krak chiklaga hairei atai kana sunati babu akhoyumsida thavak towi ahal asigi macha nupi leisnani Rakesh noklaga kainone haisibu leisna asibu yumsida thavak towi no yungi midai sigi macha nupi oire jitisna aisu khangde jitna hairakpani aina nahana kharadi chingna khravani lesnagi wahaidagi jivanna ichada singnarakpa ichada hanthana yenglakpa midine ipagisu
yaknavani aduna ichavu yaknariva misaktu khudaksida loisingadavani nasana apamba kaya adu pangthoklaba matungda leikhoktagi pat thadatlaga khong surusu nei khairaga thanamgadavani jivan amuk noklaga jivan aisi kanano makoina masak khangdene hojik fawa somdana mema manadu waldu naksilambadagi fat thoraktuna makut aniduna machindu menduna mamitagi mapi sintharakliva adu kapliva adu tuminna khangli kaino makoina hainarisibo ayam thuna yumda chataba yadi ai kapagi matam nate asumna mema thoke haiduna makhongdu hek thangba hobaga thongjindugi manakta leiriva karigumba pot amada haifet thengzilli somdasu ka manungda wari sanaribasingdu wari sanarambadagi chapleptuna hauji makhol takiva adu kanano haina chingnana wari sanarambasingdu phuk haugatuna thoraknavu tawi memasu thorakpa sungamda pumnamak khangkhiva tare khanduna thamoida pendaba kaya pumba lotsinduna maithongda mahausagi minoktu noklaga hairei kaduda changlaktuna tata nupa ahumdu chaplepi jivanna haima nang oire aidi kana kana oiravoi khaluredana nati nangbu thabak loirabro hoi tata ngasidi kharanganna hangena ngasai tadada hairambado fare fare chaluro hoi tata panthade mema ngasaidagi jivangi wahaiduni mahakna ngairiva asumna memasu thorakpana sumangdu yoklami sumangdu yokwaga sor asangwa ma hondoklaga pena kapchari kapna makhutna machinbandu paiduna gam chenki babu hojiki sakfamdu yadeda jivan noklaga kaidoragene icha singbu phamune sofa du da phamu rakesh sofa du da phamtharaga babu aikhoisu asigumba kaya ni thengnajare ibasi yengbuda khangi ahalsigi mawngasi maithongsi yadeda babu jivan noklambadagi maithongdu hanjilaga karinone haribasibo rakessu noklaga khanduna yengone amukta babu nupido aikhoina makhol ama taki khanwaga icham samwa saduna aikhoina ngangnariwa aronbu wari kaya taramlade kanana khangwa masida mangjagadoribasi kanano babu khanduna amukta yengbiyune kanagumbagi nakong ama lankhibada loirene babu aikhoigi thabukpumba aremba tare jitisna haigumdana nang haido chumini rakesh babu aikhoi mikumna hum choithokpa yaroi babu nupi asina chatkrisi aikhoi inaraga mahapu mahanwana pumnamakki aifaba oigani aduga nakan amaromda aikhoina thamliva potsi uramadi kanana khangba jivan ngakchanana ha kai haiba mema masadu kiruk tauna yam pakhatna taha lambida chelakli lamhangi jaga mafam oina tawwa mafaduni misu pakna chatpa ude mi tadawagira khangde mafam adu mema makhongna asum lakpasi mahak hainavini mahausadagi hona makhongna laktuna adumak chatlami khanghaude gari varna ama memana chatliwa adugi mamanglomda khangthau thaugatlaga mamangda khangkhang khamduna memagi lambi adu thatuna laiki mema chatlamba khongthang adu chaplepi masadu tawriba maong aduda kiva asum hendrai khamliva gari adudagi nupa ahum kumtharaktuna memagi mamangda leptuna lei jitis karemnana ine nasa aikhoi inegi yumda thinjaram lage kari kaiva lege inebo jitna bangnop tavanida aikhoi iyambagi gari se fattonga sat yauradavani rakeshna ine nacha aikhoi ga puna chatminagrase haibu kari akaiva legine mema kapna iphunga ayim chelage aigi lambi thadune jitis noklaga o chalo inegi lambi chauna fali chatpiro mema panthade chatke haina khonghek thangge tawwaga nupa ahumduna prap memagi matung inaraklaga
mamangda prap prap chakhallaga memagi lambi tu thattuna leiki amuksu memana kaino nani tawrise jitis karemnana kaino ne ekhoi kaidorage ni ne memana aigi lambi thado jitis noklaga adudi kara yarni ke memana hey noi lekai da nab lauda noi ne tawrisi kaino ha aibu phage hairo Rakesh na iyamba kanade matam mangolosi jitna khara naha oiradi fai hanu hana jida sum matam manghan leirage hairo kadawdono kanade iyamba matam manghan wa pamui jitis noklaga nang ngasai kari kari howe kari ta howe mema jitis ki thakha leitana thaksi khasi yautuwa wahaiduda haifet suklaga jitis te yenglaga ibunga aiki lambi thado natradi kaya afaba oiroi karemnana amuksu kaino ni hairisibo kari khangauge kari tahauge hairaga kaya afaba oiroiga hairisibo Rakesh amadi jitta onsilaga yengune noiso mana hairisibu karinoba noisu khaluni amta jitis nupa ani duda onsilamba mamaidu fatme mada onsilaga noklamba mai thongdu hanjinduna hey minai nupi minai nangna mapugi yumda thabak suraga yamlingine ha noiga ekhoiga thak yam nemine noidi ekhoina tongliwa khungop sida pakliwa uful sida hena magule seng hero masai kari kari tawe natradi kaya afa boiroi ai khangde jitis noklaga khangdewa kaino ne haisibo senglabra haisibo mema kaplaga hoi asengbadi bungo ini ta sengna khangdabani jitisna nupa ani duda onsinduna ini ase ta sengna khangde ye jitis memagi manakta khara naksilaklaga ine ekhoi ine da hairuitaba wa khara haikramale nacha ekhoi lanjare mema wa sunga ngangde jitisna hairivadu tingak yengtuna lei chapiro yare ne ekhoi soikre ine na sengna hairagabu kaisu singnabiranu ine adum chapiro nacha sing tasingna soikre mema ningjing mangjing tawduna jitis da haifet yengna masadu chatpa hawi khangaude jitis tunglomdagi magi revolver adu satoktuna mema da kafkiwa mema masadu leplambadagi leimaida haitharai jitis amadi lakminari vanupa anidu punna makhoi ahum memagi manakta changsilaklaga memagi mamaida jitis ki makhongduna safu kanna kausilai khangbra yam lemwa sadu saradana si thokpatawa mema yamna wana machindagi I kaya ama chentharakli mamituna jitis te yenglaga hairaklami noi ne tawris karino namagumbi ingonda noi phatiko jitis karemnana masadu haifet makhada kunthaduna memagi masamdu makhutna mana lakhatlaga chingkhatuna kariyava imahava mamangda sunatro aina nangonda haikivado yam ngangbu male nachindo minai nupi minai di minai oina dum leivtabadini ha onthokna bunung sirine hanubi se asi haiduna jitis manakta leiva nung achowa ama makhutna lamduna memagi lawaida safukana thomi mema makoktagi ikheng kaya ama chentharakli masadu phidring kauri Rakesh amasung jitsu manakta ukok oi chai oi tawba ama lauduna safukana memagi makokta hanjin thomjilli asumna nupa ahumdu yam tamthiba maongda otwa yabo otuna memagi hakchangdu ngaihakki matungda aroiva nungsa sor honkiduna taivang pan thadokirami Rakesh amadi jit itairava ukok singdu nakanda fat langthokiduna jitis ta onsinduna hairai kadausi haivnu yamba makhatavde jitis noklaga makhata wavu masase lokhotwa yadana maungda manghan kivatavani jitna maithadokhrasiro Rakeshna aduna faradra jitisna yera angang choiha noin hek ngang basima se ai haige lausida gari manungda bora yorumgani
ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒꯅꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯃꯥꯟꯖꯅꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯒꯨꯗ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯐꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯖꯤꯠꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯅꯦ ꯂꯩ ꯄꯦꯠꯅ ꯊꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯕꯦꯠ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯔꯣꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯖꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯖꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯍꯩ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯁꯤ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯒꯗꯥꯁꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯦꯝ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯖꯤꯕꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯌꯥꯝꯊꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯐꯠ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯕꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯖꯤꯕꯟꯅ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯔꯥ ꯖꯤꯕꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯖꯤꯕꯟꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯖꯤꯕꯟ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯨꯗꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯖꯤꯇꯤꯁ ꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯖꯤꯕꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯑꯪꯀꯜ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎꯗꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯊꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯩꯕꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯔ ꯏꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯨꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯪꯀꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯁꯥꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯥꯒꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ